Dzisiejszą sprawują zabiegi tu z nagody Dnia Narodzenia Proroczy Bożych, łaską opieki Najświętejszej Panny Maryi, zdrowia duszy i ciała. Сегодняшняя третья неделя, так званая неделя инвестиционная у всех складывания, предназначается на будову. Дякую вам за ваше серце. Сьогодні почуємо так само у Євангелії, або сьогоднішня неділя, можна сказати, з'являється неділею еще раз объявление Пана, потому что Иисус Христос себе объявит в Слове Божьем у Кане Галилейской, где хочет привести так само до нас, не только у судьи якимсь, что отбылся, а не привести и показать, что Он является Богом, когда мы Его принимаем, то все наше житие вокруг Пана Бога крутится. Его ровно так циркуль, пригожее кольцо, пригожий ровный круг. А когда мы кидаемся то вправо, то влево, з нашого круглого життя амаль нічого нема. І можемо часами намалювати якусь бридку фігуру нашим життям. Просим, як ми уміли нашим серцем убачить у нашем житті делання ласки Божої. Просим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем сласти гэтую найсвятейшую офяру. Spowiadаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что зграшил я вельми думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, у всех ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Твои, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, делаем Тебе великой хвалы Твоей, хвали Боже, Бога небесный, Боже, выше всемогутный, хвали Сыне Одинородный Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Яки сердечко вооружайся, смилуйся над нами. Ой, ты святый, ой, ты наша, ой, ты наимшейший Иисус Христе, слугам святым молю на Отца. Аминь. Аминь. Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкавые просьбы Твоего народа, и дари наши часы с упокоем. Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей благодарить в едности Духа Святого, Бог разучен, яки вечный Читание книги пророка Исаии. Земля Сиона не буду молчать, земля Иерусалима не успокоишься. Покой не узрите всего справедливость его, его избавление не запалая, як походня. И уплачет народы твою справедливость, и все короли твою славу, и назовут тебя новым именем, якое вызначит после Пана. И будешь коронную славу в лице Пана, и королевской диадемой на голове твоего Бога. Уже не скажут про тебе покинутый, и землю твою не будут больше называть пустыней, але будут называть тебе мое уподобание у им, а землю твою замужней, бо ты сподобався Пану, і земля твоя тримає мужа, бо як юнак бере замуж дівчину, так возьмуть тебе сини твоє. Як жених радуется невесте, так возрадуется тобою твой Бог. В этом Слово Божие. Обретайте лишь народами прославу Пана. Обретайте лишь народами прославу Пана. Спевайте Пану
потішу всі народи, працює молодя. Поведайте між народами про славу Бога. Отдайте Пану кемоны народа, отдайте Пану славу и молодость. Отдайте Пану славу Поведайте між народами про славу Бога. Поклонитесь Ивану величной святыни, дрожим все земля пред Его личам. Кажите меж племенами Пан благодать, и Он будет судить народы справедливо. Поведайте меж народами про славу Бога. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфян. Брати, розні є дари, але той самий Дух, розне служення, але Пан один і той самий. Розне діяння, але той самий Бог, який робить усе во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Одному дається Духом слова мудрості, другому слово познання, поводле того самого Духа. Іншому віра у тим самим Духу, іншому дар оздоровлення, усе у тим же Духу. Іншому чудотворство, іншому пророцтво, іншому розпознавання духу, іншому розної мови, іншому тлумачення мови. А усе це здійсняє один і той же Дух, який уділяє кожному по особку, як жадає. Це Слово Боже. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маті Єсуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єсус, і учні Ягония. І коли не хапіла вина, маті Єсуса сказала йому: «Не мають вина». Отказав їй Єсус: «Женщина, чи гэта моя або твоя справа? Jeszcze не прийшов час мой». Маці його сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных званоў, пастаўленых для юдейскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце званы вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачарпніце і занесіце кіраўніку весселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік весселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе.
роздумуючи над сьогоднішнім Словом Божим, я думаю, може пайсці у аспект Маці Божої, про яку тут така є говорка, у аспект апостолів, вучняў, слугаў, які ёсць, альбо так само віна, якое тут така з'явилася на весіллі. Каб добра зразумець сьогоднішнюю Євангелію, треба на початок зразумець, що тут відбувається, з контексту, з якого вирване це Слово Божие. У Євангелії паводле Яна, тільки Ян описує це здарення, яке ми сьогодні почули. Є ще три синоптичні Євангелії, czyli Марка, Матвея і Луки, і вони не вживають такого. Тільки Ян уживає ім'я Марії, і Марію призиває декілька разів. На початок, сьогодні ми почули перший раз, коли є спомин о Матці Божій, і затим буде під кінець його існування земського Ісуса Христа. Тільки Ян Марію називає женщина. Поглядим, можна іначе перетлумачити невеста. На сьогоднішнім весіллі, коли ми прочитали, Ісус Христос говорить, невеста, чи це моя, або твоя справа. Ще не надійшов час мой. Не може бути весілля без невести. Кожен це ведає, невеста повинна бути. Тому нам запрошена на це весілля Ісус Марія. Марія з'являється невестою. Це саме слово «невеста» буде ужито ще у Євангелії паводле Яна, коли Марія буде стояти під крижом. Ісус каже, невеста, вось сын твой, показуючи на Яна. Затым говорячи Яну, вось маці твоя. І ад гэтага моманту написано, Ян узяв Марію до себе. Не ведаю, чи ви ведаєте, Євангелія паводле Яна вельмі моцна говорить о весіллі, аб тым цуде, які адбыўся цяпер. І гэтым самым Ян евангеліста называе весілля, якое адбылася пад крыжом. Хтосьці бы сказаў, які спосаб? Адбываецца мука, смерць, а тудака весілля. Вось, гэты прыклад, які я падаў, гэта і ёсць гэтага сэнс. Бо ёсць звяртаецца невеста. Весілля, на якое мы ўсе запрошаныя. Ісус Христос потым скажа, я іду прыгатаваць месца для вас. Калі прыгатую месца, вярнуся і забяру да сябе. На гэтае весілля, у гэтае валадарства, дзе я перавяжуся і буду вам услугоўваць. Дзе нам услугоўваць? На весіллі, калі мы сядзім. Нам тады кожны паслугоўвае. Яшчэ гэтае слово «весілля» таксама праявіцца у другі спосаб, у другім аспекце сённяшняй Євангелії. Што мы запрошаныя, што Ісус Христос запрашае нас на весілля. У такім, што бачым сёння стажі каменныя, званы каменныя, так званыя, предназначаныя для жидовских очищений. І там, яка ёсць віна, і на початок ёсць вода, з тым з'яўляецца віно. Будзем ведаць, што потом таксама у дальнейшым гэтае віно ператворыцца у кроў панскую. Ісус Христос гэта учыніць на апошняй вечеры. Дакладна, на крыжы, калі будзе правіты бок Ісуса Христа, будзем чытаць, выплыла з боку вода. Гэтая вода ёсць таксама на сённяшнім весіллі. Таксама будзем чытаць далей, і таксама вытрыснула кроў з боку Ісуса Христа. Гэтая самая кроў будзе потом сімвалам пасля апошняй вечары, czyli віна, віно – гэта кроў. Ісус Христос цэлы час запрашае нас на весілля. І кожная святая імша з'яўляецца паводле апостола Яна Евангелісты весіллем, на якую кожны з нас запрошаны. На пачатак, што адбываецца перад гэтым весіллем, Ісус Христос ідзе і пакліча некалькі апостолаў, якія пойдуць за Ісусом Христом. Ёсць на гэтым весіллі і апостолы, ёсць на гэтым весіллі і слугі. Цуд адбыўся. Які гэты цуд адбыўся? Ну, вельмі прыгожы. Віно, вода перамянілася ў віно. І гэты цуд заўважаюць слугі. Але, чи цуд гэта самае галоўнае на гэтым весіллі?
Не, браты і сёстры. Галоўнае тое, што заўважылі толькі вучні, толькі апосталы. Яны, напісана в сённяшняй Евангеліі, убачылі і поверили. Чаму? Яны убачылі в Ісусі Христе Бога. Вось галоўны цуд, які меў адбыцца на вяселлі. І гэтая боскасць, она таксама праявіцца на крыжы, калі Езус скажа: «Ойче, у твои руки я отдаю дух свой», и, склонивши голову, отдасть своего духа Пану Богу, своему Отцу. Ось, як вельмі моцна звязаная сённяшняя Евангелія, першая дзялальнасць, першы цуд з апошнім сэнсам жыцця Ісуса Христа, з дару, з якого ми сьогодні усе карыстаем, ваўчара, акту, які адбыўся. Што яшчэ вельмі важнае ў сённяшняй Евангеліі, гэта таксама тое, што адбылося пасля яе. Пасля яе, калі Ісус Христос прабыў 3 дні ў Кафарнаум, пашоў у святыню, сплёў бізуна, і гэтым бізуном са святыні павыганяў усіх таргачоў базарных бабак па нашым сённяшні дзень. Усіх, хто там што прадаваў. У Евангеліях синоптичных паводле Марка, Лукі і Матвея гэты чын будзе учынены амаль перад самым мукай і смерцю Ісуса Христоса. І будем читаць, што гэты чын паслужыў, каб Ісуса Христа выдалі на смерць. У Евангелии паводле Яна ён адбываецца цяпер. Навошта? Каб мы на вяселле, на якое запрошаны, не были такими бабками базарными. Пане Боже, мы помолимся, а ты памятай про меня. Пане Боже, мы придем в костел, а ты памятай про меня. Пане Боже, мы это зовем, а ты памятай про меня. Кем мы з'являемся? Ну, торгачами на рынку. Пробачте, как ласка, вот такий самый способ торгуемся с Паном Богом. Иисус Христос, отдаючи свое життя, не веде базарное життя, можно сказать. Не перед гэтым, як отдать свое життя, сказал бы: «Добра, 50% буде верующих християнам на земле, отдаю життя. Не буде, не отдаю життя». Учинил такое? Нет. Не придумал никакой математичной формулы, как обличить, сколько будет верующих, сколько будет неверующих, сколько будет за, сколько будет против. Але, браты и сестры, цалком, не рахуючи, не обличуючи, отдає свое життя. І це проявляється на крижі, де так само отдає кожного з нас під крижом, під опеку Маті Божої. Ось Маті твоя, невеста, називає невеста, яка має бути так само для нас, тим, хто запрошує нас на весілля. Чи цуд потрібний, як признати, що хтось є святим? Історія, яка відбулася по-справжньому у городі Краков, на Вавелю, жила королева Ядвига. Королева Ядвига постановила заспонсорировать костел у Кракове. Когда будовался этот костел, история говорит, что певного разу она вышла с замку Вавеля, как пойти поглядеть на будову. Я думаю, у Кракове усе шевелились, бо сама королева заспонсоровала костел. Не буде хто. Треба було його побудувати вельми достойно і вельми добре. І коли таки йшла враз ринок краковський, зустріла строителя, який був вельми смутний, засмуткований. Королева підійшла до його і говорить: «Чого ти смуткуєш? У мене ніхто не повинен смуткувати, бо ми будуємо святиню». Він говорить: «Так. Але я не маю грошей, я везде заробляю на життя. Нема мне за что жить, мою сім'ю. Думаю, як прокормить, гэтая праца, я не вельми ценна, вельми добрая. Але все я працую і не могу доробиться ніякої маёмости». Королева поглядела на его, взяла свою ногу, поставила на камень, с бока своего сорвала золотую пряжку, дала эту золотую пряжку этому бедному строителю и сказала: «Держи, как не турбовался, як тебе прокормить семью, аль буду у святыні». Але это не было сенсом этого, что отбылось.
Калі королева Ядвіга зняла свою ногу з гэтага камня, гэты чалавек звыклы заўважыў, што на гэтым камні адбіўся ботинок королевы Ядвігі. І сабе падумаў у жыцці, адразу ў галаве, вось святая будзе королева. Гэты камень, браты і сёстры, па сённяшні дзень знаходзіцца ў Кракаве. У святыні, у касцеле кармаліцкім у Кракаве. Можна яго паглядзець. Чи гэты цуд адбіцця ногі паслужыў для таго, што яна стала святою? Не. Гэта не служыць для святасці чалавека. Бо будзем чытаць у пасланні да Карынцян, в 13 разделе, «Как я говорил языками людей и анёлов, а любови не имел, ничего я не варты. Как я горы переносил, не имел любови, ничего я не варты. Как я был самым богатым человеком, а не имел любови, ничего я не варты». Королева Ядвіга у своей покоре продала свой жест, верло свое золотое, сказала, как ей выструживали с дерева, и на этом деревянном ходила. Продала свою корону, так само выструживали ей деревянную корону. А за гэтыя грошы постановила, что хочет заняться Краковом, выштурмовать Краков. Побудовала Ягеллонский университет, який сьогоднішній день знаходиться в Кракові. З чого ви це вчинила? З любові до чоловіка. З любові до чоловіка. Впрочем, как и мы, у нашем житті, будучи на гэтым веселье, на якое мы сегодня запрошены, зразумели, что Бог нас кахае, это залежит от кожного з нас, у якім напрамку мы пойдем, и что мы зробим з тим життям, якое Бог нам позичив на гэты час земской вандроўкі. Амин. Слава тебе, небо и земли, и всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого светла, Бога сокровенного от Бога сокровенного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодный Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померших, и яко благодарству не будет конца. Верю в Духа Святого, Пана и Животворца, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раскаровку, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и Христ для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. Бог показал нам праз Иисуса Христа свою любовь. Вознесем для Его наши просьбы. За повсюдный костел, обвещающий Евангелие Христа в свете, он вел людей до познания правды. Выслухай нас, Пане. За кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці дзе грошы. Выслухай нас, Пане. За бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне дзе грошы. Выслухай нас, Пане. За
Никиту з нагоди дня народження, просячи потребних Божих ласкав, а піки найсвятіші Пану Марії, випросить. Вислухай нас, Пане. За нас уцільників веди Святої Мшика в черговий літургічний період наблизив нас до Христа і до наших ближніх. Це просить. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай нашей молитвы, как мы были верны Твоим заповедям и свидетели о Твоей любви уластным прикладом ран Христа, Пана нашего. Молитесь, как мою и вашу охрану принял Бог, Отец усила после. Хай Пан Бог прийме отряду слуг Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, да положи нам Бог на удельничеству в этих святых таинствах. Покали мы сладаем Евхаристичную веру, здесь яйца срама нашего откупления, раз Христа Пана нашего. Аминь. Слава Ти. Говору серці. Дякуєм Пану Богу нашому. Она это и справедлива. Правды Бога это и справедлива, слушна и избавлена. Как мы завсёды и всюди Тебе складані подяку. Пanie Święty Ojcze, Всемогутny, Wieczny Boża, przez Chrysta Pana naszego. Boją z litości dla grzesznego człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi. Wraz swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoją z mертвых powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami i z усіmi świętymi my obwieszczają Twoją chwałу, razem z nimi uklikaючи. Святый, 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 Ангел всемогутный, небо и земля, полные хвалы, Осанна на вершинах, Осанна на вершинах. Благословенный кто приходит в имя Пана. Осанна, Осанна, Осанна на вершинах, Осанна на Zapravdy Boże, Ty święty, krynica uszanatej świętości, тому u jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was kros i послал на апостолов Духа
Ciebie усемогутный Боже. Освети, гэтыя дары росою Духа Твоего, как яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Вярите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znów takie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Wierujcie i picie z jego все, bo это есть kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещаем свет свою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твою присягание. Wspominając śmierć i zmrotne powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich spełnienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаля в любови разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefom i усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паслали ў надзеі на воскрешение, и про усіх, хто в ласці Твоей одышоў з гэтага свету и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житии вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном, Павлом, другим сестрой Фаустиной и усими святыми, якие спред веку подавались Тебе, каб зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом Ему Христе, Тебе Божа Ojca Всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша на и хвала, разу все веки вечные. Молимся, дай Царя Небесного, як нас научил Иисус Христос. Который есть в небе, святися имя Твое, приди во благодатство Твое, путь воля Твоя, яко века и на земле, мира наша насуденная, дай нам судья, и отпусти направлены наши, вины отпускаем, и гоморы наши, и любовь успокойся, а исполнился Твоя. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам милосердностью Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы в чарании спокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища звалцы нашего Иисуса Христа. Твое родословие
так и сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костола Твоего, и будь ласкавый згодно за Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живейший володариш на веки вечные, супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Будь бaranek Boży, будь той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягодію. Але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа.
Молимся. Ани наш Боже, наполни нас Духом Твоей любви, и своей добрыни одною кого Ты посеял одним хлебом небесным, раз Христа Пана нашего. Объявлен. 21 студня во вторник Господню Святой Агрешки, Анны и Мученицы, 24 Успомин святого Франтишка Сальского бискупа и доктора Костела, 25 у субботу свята навертання святого Павла Апостола. У нашей парафії тривають колядні відділи, це передусім молитва і благословлення свячення домов квартир. Так само можливість розмови. Подчас відвідин стовпом їм буде засланий білим обрусом, на їм криш свічка,
освяченная вода. Записываться можно у закресты, старейшие особы, и кто может, захочуем записываться у тягу дня. 2 лютого, паводле традыцыі, пасля святой імшы о 12 гадзіне адбудзецца фестываль, прысвечаны успаміну благословленного Браніслава Маркевіча, а таксама каляднага вечара. Захвочваем да чыннага і творчага удзелу. Можна заспяваць калядкі, прачытаць вершык на тэму каляд таго благословленного Браніслава Маркевіча, заснавальнікамі каліцкіх супольнасцяў. Запісвацца можна у Михайлак або у закрыстыі. З 21 по 29 студзеня будзе адпраўляцца навенна перад успамінам благословленного Браніслава Маркевіча, айца заснавальніка нашага ордэна. Сённяшняя недзеля інвестыцыйныя ахвяры складзеныя, прадназначаныя на будову. Дзякуем за складзены дар сэрца. Памінаю аб занятках катэхізацыі, якія трываюць у нашай парафіі. Дзякуем за ахвяраванне, за спеў і аправу літургічную, за правіранне капліцы, катехатычнай залы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за добрадзеяў і ахвярадаўцаў, за ўсіх тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, просячы аб новых добрадзеях будаўніцтва санктуарый Божай міласэрнасці і за нас, за кожнага, аддаючы пад апеку Маці Божай Ружанцовай, тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поведай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы есть, что приходится. Примите Божие благословение, нехай вас наполнит соправдной радостью и спокоем, что будет добро, Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастав злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас благодушнують по світі. Аминь. Номер 178. Радостная песня, городе любезный, радуйся, земля
Сын Божий народился. Нехай будет похоронен Святейший храм, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален Наисвятейший храм, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа.